sana egongorukunga happiness busuburi korwa se word ya Gesima ase rituko ria rero igongogete ngwakero yo minto Douglas ngambia mono ase ngincho go introduce egente keiga keria bange totamanyete ngange korete ki inkerore twasomira amange twasomire uri smart agriculture kuna mokora gari ase binyora mari maita keire twasomire buna tokogenda twigeria bangina bandi na kibararosie bitija twasomire guigwereje emete une meteri arengororo kali asiboni getaye riye eratokonya twasomiriwe igoro yeriraba riraba ryeito na kiriga riga niri kurendwa twasomiriwe igoro ya energy abange buna togotumia chingo ntoka niri go change to sometimes buna twasomiriwe amario kiari akorukururiko ngo chale naenda to affect ase our lungs igo bono ngo chatorega bwa ase binyoro tobasomya mangana maya aya tisigini champions basomirigu abamintekera togochabwe kenyoro twaerigani ngo chatore na mangana maya abaminto muri kwenda na mangana maya county yetu ya Nyamira nebwa the project ya Froka bali funded na World Bank babwenete kutumika jiweza those resources twende to the back to the village erinde torosie keyboard tokore water harvesting amagana ya clean energy erinde to change actually libe buna lya kabere likale amarweire aichire cancer aichire santo kusumeka moya ya yekwenda chemicals to kutunya tumeka you want to call smart agriculture even though living to wenda ko to call 4K clubs in schools. Now today even county commissioner is involved, is joining us shortly. Erinde tuikira bagambi na batulete erinde lete change as a community na tura change environment yeto ebengia erinde tomenye buya egego era environment ero to tanyerinde ti nintu ego affect no woman siasa unabono ntu akwanda Philemon Murarapien a senator is one of the green champions the support in these uniforms to what the uniform chinga to kuira abantu baito to the community level erinde baroka never that the green champions bali baucha kuirwa igo all leaders konyo korwe governor korwa amu MCA korwa abachumbe chi women rep senators yende kento keira una kere siasa ikinege ndo kyubo kimwetu bwa bana baitu bagocha to work together as a team erinde to konye community from sky good kuchakira marita na bakwanyiri wensi ndiamure Samarieta kolo Caroline kombo konyancha ibondo mwarimu tobeire se training on climate change etotete kumanyanga rireri etonkiria change iri esengenche bikoru bito yagerire rireri etoriko sarika sengenche tore sense ya gusi ebwa konye ebwaterire rigia rigo turageri ndagere kobero thengia ande tugwatembengia tuku bono ise training iri twasemigu na kitokoro sirire rieto rinyare koba munari bwenerete muna Nyasaye wasiti rinyare koto sustain bona muna Nyamira etorese grassroots ero muntu igare engaged ndugwata bagambi ndugwata national government na inde tugwata bari mu all stakeholders au bago chamo isengencho ebikoru birito korakera rituko isemechi yetu se village yetu a ward nese county as large a country munense ngima akiya kwera rito ria serika igobone se training yetu asemi igwe binte binge chinsa chitaisana turanyare koro kibyonsi ebitu anyare gosomya korwa kelenyo ward igongoiraniria ase twabere ese training ya matukabere yatokonyire kumanya ase climate change einera yatolete tamo tumanye na uyo minto rutu ongeo tokomwakera mbuya mona atolete tago je kumanya na chibesa njire chikorwegwa chitari gotumeka buya twamanya twarigera twarana chibesa chingoikera kira kwana inchi gotumeka tire kwa mara abantu bane bane bagoje patena barosirege ndumba korosi kera botarose tie tokoripoti bona ekina kinda atebe buya na saba oversight tokokora na saba gambi baito bamanya na ekera tokwana gotrenia saba ndabandi wato security mbato myoke bamanyana no eri mwegeri igwe na yengenjo amaigeri amwegeri guna ndiko bakonya mwendo gokora sabantu jaina na batebiri bakore nende batureni abantu abange igotonyora abarimu abange asinja mangana yelire kasarikira no ine bintu bya kabere kurukala abana baitu bagasomirwa abana baitu bagasomira mangana yegekurumba yororero erakiro umwana negeswali yakukwana
kubyara umwana kurunda kwa mtaka mu Kiswahili ote mu muntu bwegasi kumukwane kibusiko amatebenga mukwane umwana ne Kiswahili abantu no twasalikira abo basali paka no nelire change abo asendo cyo mwesimiwe itatu abeire pioneer yo bataletera mangana ya maya se county ito ende nigere bya tubwaterane with data partners aso ko improvement project ye egere kira abantu baito at the grassroots serikali tekunyara konya abantu individually onye mbali as group so naona gangwa ngote abantu baito moreche ne biombe byino aso bisete oduma ne roro ebarekeste egere turwanie climate yito yo sadika aso ko create green energy. Bien.